«Навізна творчасць», які праходзіць у агульнаадукацыйнай сярэдняй школе нумар 7 з паглыбленым вывучэннем англійскай мовы. Калі ласка, пачынаем пасяджэнне. Дарагія сябры, гэтай песняй мы не выпадкова пачынаем нашу дыскусію аб ролі беларускамоўнай песні ў жыцці моладзі. Дыджэямі гэтай сустрэчы будзем мы, Вераніка Новікава і Алексей Семянюк. А мовай нашай сустрэчы будзе наша беларуская мова. Менавіта песня з'яўляецца самым любімым і самым агульным захапленнем усяе моладзі. І спрыяе гэтаму наш тэхнакратычны час, калі песні гучаць па шматлікіх тэлеканалах, калі іх слухаюць па радыё і аўтамагнітолах, едучы ў аўтамабілях, калі песні грымяць на дыскатэках і ў музыкальных клубах. Дома мы ўключаем музычныя цэнтры, а каб не толькі чуць, але і бачыць нашых любімых спевакоў, мы карыстаемся DVD-апаратурай і камп'ютарамі, капіруем песні з інтэрнэта. На вуліцах і ў аўтобусах мы ўсё часцей бачым так званых электронікаў, людзей з навушнікамі, якія адключыліся ад рэальнасці і лунаюць у свеце песень пры дапамозе плеераў і мабільных тэлефонаў. Безумоўна, што захапленне моладзі музыкай у аўдыо і відэафармаце становіцца ўсё больш глобальным. А значыць, у наш час, калі моладзь усё меней чытае мастацкай літаратуры, свядомасць моладзі фарміруе менавіта песня. Песня стала гандлёвым таварам. Музычныя кіёскі і магазіны прапануюць безліч дыскаў з песнямі самых розных стыляў і накірункаў на любы густ. Індустрыя шоу-бізнеса змагаецца за рынок збыту, а гэта значыць за нашы грошы, увагу і свядомасць. Нездарма яшчэ старажытныя рымляне казалі: «Хлеба і відовішча». І сапраўды, што яшчэ трэба, калі ты юны, перапоўнены красою і сілаю, калі само жыццё яшчэ наперадзе, як радаснае відовішча. Якія ж песні мы так прагна слухаем і чаму мы іх слухаем? Ці засталося ў нашых сэрцах месца для сваіх беларускамоўных песень? Ды і ці ведаем мы наогул, што яны існуюць? А можа, нехта лічыць, што яны не патрэбны? Можа, нехта ўжо з радасцю згодны на духоўную мутацыю, гатовы страціць сваё аблічча, забыць сваю мову, растварыцца ў акіяне глобалізму і масавай культуры. Дык давайте пагаворым пра гэта. Але каб мець хоць нейкае ўяўленне пра сучасныя беларускамоўныя песні і іх выканаўцам, спачатку прапануем вам хуткасны песенны калейдаскоп. Напэўна, гэту беларускамоўную групу ведае кожны з вас. Вельмі сумнеўна, што школьнікі палюбяць беларускую мову праз прымусовае вывучэнне нецікаўных літаратурных твораў. Можа, хутчэй праз песні, але хто з іх нават чуў пра само існаванне групы «Уліс»? Чулі. Бачыце, чулі. Вельмі добра. Гэта вельмі добра. Песні, як і людзі, бываюць самыя розныя. Ёсць песні для ног, а ёсць для галавы. Многа банальных вершыкаў напісана пра трагедыю на станцыі метро Няміга, якая здарылася ў маі 1999 года. Але ніхто не раскрыў гэтай тэмы па-сапраўднаму, каб прабрала да касцей душы, як гэта зроблена ў песні «Крывавае свята», якую спявае Александр Памідораў. Вось гэтак, па-дрэпаўскі альбо хіп-хопаўскі просты музычны рытм можна казаць пра самае галоўнае. Не дзіўна, што калі ў Расіі ёсць група з прыкольнай назвай «Ногу свело», то і ў Беларусі ўзнікла група «Таварыш Маузер». Мабыць, нехта з вас быў на канцэрце групы «Таварыш Маузер» у мінулым годзе у НСЛ, і, мабыць, вы памятаеце гэты канцэрт. І калі мы стамляемся ад грукату цяжкіх музычных рытмаў, часам хочацца паслухаць проста так званую эстрадную песню, песню для добрага настрою. Менавіта дзякуючы гэтаму жанру, дзякуючы ансамблю «Песняры», свет упершыню пачуў беларускамоўную песню. Сьогодні люди Але хто з вас чуў сучасны беларускі шансон спевака Зміцера Вайцюшкевіча? Сур'ёзна чулі? Прыемна бачыць, таму што сённяшняя моладзь не цікавіцца. У старадаўнія часы дух народа неслі гусляры. Памятаеце паэму Янкі Купалы «Курган»? А цяпер сучасныя гусляры, але ўжо з гітарамі, гэта, магчыма, барды. Ці ведае хто-небудзь, чыя гэта песня? Я ў горадзе быў, а знайшлі ад паветра адключан. Што было на стале на самых шляхетных веков. Я той час марнаваў, як не вельмі старательны вучан. Але зрэшты паспеў навучыцца пісаць па-складок. Адваротны багаж мой складаўся са свежай газеты. Неўзабаве сталіцу чужую закрыла пара. Ад'язджаў я, як сведка, што не гэта наша нізкая пара. Пад'язджаў я, як сведка, што не гэта наша нізкая пара. А ёсць яшчэ цэлы шэраг імён бардаў, якія шырока вядомы ў вузкіх кругах аматараў беларускай песні. Гэта Андрэй Мельнікаў, Данчык, Сяржук Сокалаў Воюш, Віктар Шалкевіч, Эдуард Акулін, Вальжына Цярэшчанка. Для тых, хто слухае этнафолк, спяваюць Гуда, Палац, Тройца. Слаўная мінуўшчына Вялікага Княства Літоўскага выяўляецца ў рыцарскай тэме гуртоў Стары Ольца, Камелот. А цяпер перайдзем да дыскусіі. Наогул гэта будзе гульня. Уявім сабе, што адны з нас будуць актыўнымі абаронцамі беларускамоўнай песні, а другія супраціўнікамі. Такім чынам, правы сектар абаронцы, левы супраціўнікі. Абавязковыя умовы нашай дыскусіі — гэта высокая культура адносінаў і павага да асобы і меркавання супраціўнікаў, а таксама аргументацыя вашых думак. У каманд будзе па адной хвіліне на абмеркаванне пытання, а пасля прадстаўнікі каманд будуць даказваць правату калектыўнай думкі. Хто хоча сесці да абаронцаў беларускамоўнай песні, запрашаем, а хто хоча сесці да абаронцаў англа-рускай песні, могуць таксама памяняцца. Добра, тады будзьце уважлівыя і абгрунтоўвайце вашыя думкі. Першае пытанне дыскусіі такое. Якія беларускамоўныя песні, музычныя групы і спевакоў вы ведаеце і за што вы любіце альбо не любіце іх песні? У вас ёсць хвіліна. Можаце прыдумаць нават. Тут такое фоновое. Ходи до туда. Как либеро. Ну што, вы гатовы? Які сектор какой? Які сектор? Так, вы павінны выбраць аднаго прадстаўніка, які будзе адказваць. Аднаго прадстаўніка з кожнага сектара. Калі ласка, Можаце не выходзіць, я дам вам мікрафон. Вероніка, прадстаўцеся. Прадстаўцеся, калі ласка. Я Загорская Татьяна, средняя школа номер 17. Дзякую. Адказвайце. Во-первых, я знаю только три белорусские группы, которые поют на белорусской мове песни. Эти песни, ну, группы «Песняры», «Сябры», еще одна какая-то. «Верасы». «Верасы», вот, но я считаю, что это совершенно не современные, не популярные группы. Это скорее больше относится к 19-му, к 20 веку. Скажем так, в наше время, я считаю, это не популярно, не модно, и русские, английские песни на русском и английском языке, они намного лучше и круче. Дзякую за ваш адказ. Так, там яшчэ нехта жадае адказаць. Ну, канешне, у вас нейкі такі вузкі падыход да беларускамоўнай песні проста. Во-первых, нужно сказать, что про «Песняры» и «Сябры», то, что они не популярны. Это может быть для вас не популярно. То же самое мы можем сказать, что и Битлз сейчас не популярны, но с этого начиналась просто сама музыка. Песняры, они показали, открыли всему Советскому Союзу, получается, белорусскую нашу мелодичную белорусскую мову, вот так вот сказать. Поэтому я не думаю, что нужно так уже очень говорить про эти группы вот именно в таком смысле. А что касается белорусскомовных групп, то, ну, я слышал, ну, много белорусскомовных, мне приходилось даже играть в одной этой группе. Нравится мне то, что они чаще всего не преследуют какие-то корыстные цели, они больше за идею. Вот люди, которые действительно за идею. Независимо от того, какие там, что несмотря на все тяготы, да, что сейчас очень тяжело сделать какой-то концерт, легальный концерт, очень тяжело сделать, но они все-таки это пытаются сделать. И вот поэтому вот, да, за идею выступают люди. Так, атрымоўваецца, што недастаткова па аднаму прадстаўніку з кожнай каманды. А ім? Можа, яшчэ хто-небудзь хоча адказаць? Вот же команда оборонцев у нас же есть. Мы Ну, забыли. ёсць, так. Ну, хто хоча? Хто будзе адказваць на пытанне? Правы сектар. Сектар абаронца беларускамоўнай песні. Беларускамоўная песня. Калі ласка. На русском, может. На любой. На русском. Меня зовут Катя, я из гимназии первой. Я совершенно не согласна с девушкой, что она сказала, что песни не популярны. Я согласна с парнем, что он сказал, для каждого человека свое ощущение музыки. Если тебе это не нравится, то это твое право. Я хочу сказать то, что, ну, в основном белорусские группы, они сейчас вот такие, которые играют белорусскую музыку и поют на белорусском языке, это в основном рок-группы. И для, например, тех, кто любит такое направление, конечно же, белорусские песни ничем не хуже каких-то русских и английских. Например, группа «Сцяна» — это моя из таких самых любимых групп. Городские так само. Ну, и Давайце много падтрымаем. Так что, девушка, вы не правы. І давайце паважаць адзін аднаго. Не будзем казаць, вы не правы, не, вы не правы. Кожны па-свойму прав. А ад сябе я хачу дадаць, што сёння ёсць шмат добрых беларускамоўных гуртоў. Іншая справа, што яны проста не такія папулярныя. Вось. І я ведаю і на сваім уласным вопыце, што сёння вельмі цяжка групе, якая там змагаецца за нейкую ідэю ці хоча проста граць добрую музыку, вельмі цяжка знайсці, прабачце, шырокую такую, як гэта ж лепш сказаць, слухачоў. Гэта цяжка сёння. Так што гэта складанае вельмі пытанне, і у кожнай свая думка на гэты конт. Канешне, у дзяўчыны вельмі добры адказ, але я лічу, што сектар, які выступае за абаронцаў беларускамоўнай песні, аднак павінен гаварыць на беларускай мове. Гэта вельмі жорсткае патрабаванне, бо, мабыць, ніхто не будзе тады адказваць. Ну. Так, давайце пяройдзем да наступнага пытання. Другое пытанне дыскусіі. Якую ролю адыгрывае беларускамоўная песня ў вашым асабістым жыцці? Мы ўжо чулі нейкія адказы на гэтае пытанне, але давайце яшчэ раз паспрабуем. Так, першая каманда. Вы можаце паразважаць. У вас ёсць адна хвіліна, і у вас таксама адна. Яшчэ пытанне, яшчэ раз. Калі ласка, Вераніка. Якую ролю адыгрывае беларускамоўная песня ў вашым жыцці? Уласным жыцці. Ці, мабыць, не адыгрывае ніяк. Ці не адыгрывае? Першым павінен адказваць рад Сергійського беларускамоўнай песні, таму У маім асабістым жыцці беларускамоўная песня адыгрывае вялікую Прадстаўцеся, ролю. калі ласка. Вольга, першая гімназія. Першая гімназія сёння ў авангардзе. Ну, як я ўжо гаварыла, што для мяне беларускія песні адыграюць вельмі вялікую ролю ў маім жыцці, бо я лічу, што ў адрозненні з рускамоўнымі творамі ці з ангельскамоўнымі, у беларускамоўных творах вельмі шмат ідэй, і беларускія гурты спяваюць аб надзённым, то, што хвалюе людзей. І таму мой дзень пасля школы пачынаецца так, што я прыходжу домой, включаю беларускія песні і пачынаю слэйміцца. А якія? Калі ласка, назовите свои любимые песни. Любимые песни. Мой любимый группа — это НРМ. Што мне здаецца, што у кожнай моладзі гэта любімы гурт НРМ. Ну, чаму ж у кожнай? Вось ёсць людзі, якія не згодныя з гэтай Не, думкай, якія што любяць беларускія песні. Падабаецца Максім. А яшчэ якія, можа, гурты ці бардаў? Ну, БН без назвы таксама мне падабаецца. ЧПБ. Ну, добра, дзякую за ваш адказ. Яшчэ каму-небудзь, можа, з гэтага. Можа, хто яшчэ хоча сказаць? Да хлопцаў. Давайце ўжо адказваць, ну што ж вы такія? Усе нешта там разважаюць, нешта мяркуюць, абмяркоўваюць, і ніхто не хоча адказваць. Ну давайце ўжо. А, Это лично мое мнение, но я скажу, что в моей жизни белорусскомовная песня, ну, никакую роль не отыгрывает. Слушаю я белорусскую музыку, знаю барановичские группы, Эксклюзив, Воронин Бенд. Ну, это я знаю, но почему именно белорусская мова? Я не то, что не разумею ее, ну, смысл не понимаю. Смысл не понимаю. Ну, это... Давайце выслухаем, давайце выслухаем кожнае. Это лично мое мнение, но лично в моей жизни белорусская песня никакой роли не играет. Можа, хто з гэтай каманды можа адказаць на пытанне дзяўчынкі? Чаму беларуская мова? Толькі не паплюйцеся, толькі. Белорусская мова. Справа ў тым, што не ўсе на беларускай мове у нас спяваюць беларускія гурты, таму што яна не вельмі папулярна за мяжой. Усе, хто папулярны за мяжой, яны не спяваюць на беларускай мове. Самы вядомы гурт. И что, ну только больше всего. Раз, раз на английская подстава. Значит, это самый лучший. Ну, может быть. Дзякую за ваш адказ. Хто яшчэ тут хоча адказаць? Ці, мабыць, тут? Ніхто не хоча. Ну, гэта... Хто хацеў адказаць? Хто там саромеецца адказваць? Ну, давайце. Біць не будзем. Я хачу адказаць дзяўчыне, чаму менавіта беларуская мова. Таму што я лічу, што мы беларусы, мы павінны шанаваць сваю мову, і ніякай краіны ў свеце няма, акрамя Беларусі, у якой бы беларускі, ну, я беру Беларусь, то беларускі народ размаўляе на рускай мове. Ніякай краіны ў свеце няма. Такое яшчэ, каб размаўлялі на якой-небудзь чужой мове. Вельмі прыемна чуць такія патрыятычныя словы, але хочацца дадаць, што я люблю беларускую мову, але мне не падабаецца, калі гэта гвалтоўна навязваецца. Таму будзем мець кожны сваю думку і як гэта лепш вас пераканаць у гэтым, бо як толькі чуецца іншая думка, то ўсе нападаюць на гэтага чалавека. Кожны мае права думаць так, як ён хоча. Каму падабаецца больш руская мова, каму падабаецца больш беларуская мова. Гэта яго справа. Таму не будзем смяяцца, як вы гэта робіце. А будзем паважаць адзін аднаго. Добра? Вось трэцяе пытанне. У чым прычына таго парадокса, што беларуская моладзь не размаўляе на беларускай мове, не слухае беларускамоўных песень, не чытае беларускай мастацкай літаратуры? Зноў мы ўжо пачалі адказ на гэта пытанне. Але больш дакладней. Давайце, нават і хвіліну. Ну, можа, давайце абмяркуем гэта, каб нехта яшчэ адказваў. А то адны і тыя ж. Ваш адказ на гэтае пытанне. Так. Ну, я считаю, что на протяжении как бы всей истории наши соседи, ну, давили на нас по-всякому. Нам сначала поляки вбивали в голову, что мы для них это крысы всходние, русские нас называли своей западной окраиной, северо-западный край. И наша толерантность, памяркоўнасць не дазваляла актыўна супрацьдзейнічаць гэтаму всеми народнымі масамі, всей сваёй краінай падымацца супраць гэтага, ну, давления на нас. И Вось, ну, поэтому сами себе позволили навязать чужое мнение и теперь продолжаем идти по тому пути, который нам навязали. Так, дзякуй. Давайце падтрымаем. Яшчэ хочаш сказаць? А, яшчэ. Хотілося б підтягнути думку моєго Станьце, будзь ласка, каб усе бачылі. Вось. Таму што зараз вельмі складана, калі ты размаўляеш па-беларуску, бо гэта даўленне, якое было раней, яно працягваецца нават зараз. І за такое пытанне, якое зараз нам прапанавалася, можна трапіць вон туды і кругу далей прайсці і там пасядзець. Ну, калі гэта гледзячы, як Не, адказаць такая на гэта тэндэнцыя пытанне. А я не адказваю. Вот. Я не адказваю. Як адкажаш на гэта пытанне, то магчыма, што трапіш куды-небудзь. Вот. Так, я разумею. Яго асабістая думка. Конечно, усе ведаюць цудоўную п'есу Янкі Купалы «Тутэйшыя», і наша самасвядомасць была згублена, таму што ўсе мы адзін час лічылі сябе тутэйшымі, зараз мы не ведаем, куды нахіляцца, ў які бок, то да Польшчы, то там нехта да Расіі, але ёсць, конечно, людзі, якія любяць нашу Беларусь і лічаць, што мова наша павінна захавацца, і размаўляюць на ёй. Але я нават бачыла такое некалькі разоў, што калі размаўляеш на беларускай мове, табе прыпісваюць нейкую ідэалогію адразу, што да, так, прабачце, я ўжо згубілася ў сваіх думках. Хто хоча тут адказаць на гэта пытанне, пастаўленае намі? Хацела сказаць. Здымі свайго сябра блізка. Ужо знаёмы нам хлопец. Хай назавецца. Зміцер Шапруноў, калі не памыляюся. Яўген. Ой, прабачце, Яўген. Во-первых, я считаю, что как бы сам вопрос поставлен в принципе некорректно, потому что вот здесь собрались в аудитории люди, которые и разговаривают на белорусском языке, во-первых. Во-вторых, слушают, вот, ну как вопрос у нас поставлен, кто, почему белорусские люди, ну почему белорусская молодь, да? Это даследаванне. Да, почему белорусская молодь не разговаривает? Вот, если мы, получается, мы молодь, да, вот девушки, ребята, девушки разговаривают на белорусском языке. Почему, если не мы будем разговаривать, то кто тогда будет разговаривать на этом языке, в принципе? Ну, у нас тоже человек был, который действительно разговаривал, он очень хорошо разговаривает на белорусском языке. И он читает все доклады, все свои рефераты, отвечает полностью на белорусском языке. Его очень слушают и все понимают очень хорошо. Но изначально, конечно, было какое-то недопонимание, почему вот все разговаривают на русском, как бы, а ты на белорусском, как белая ворона среди толпы. А ну вот потом как-то сломалось, он сейчас все нормально, он на белорусском языке говорит и общается в своих кругах именно на белорусском языке. Вот, поэтому каждый должен сломать в себе эту психологию свою как бы изначально. Если сломаешь, то в принципе будешь и нормально недельку поговоришь, будешь уже нормально владеть белорусским языком. Просто мы не пытаемся этого делать. Да, во-первых, вот и да, ну нет, не становимся, просто как бы, я не знаю, какая-то у нас заложенная просто психология в том, что если ты на белорусском языке разговариваешь, значит какой-то ты другой, не такой, как все остальные. Вот все на русском, вот, он на русском говорит, а я буду на белорусском. Ну вот и с этого, все с психологии, с нас начинается. Пытанне проста было такое, чаму маса моладзі размаўляе на рускай мове. Так, хто яшчэ хоча адказаць? Нехта тут размаўляе так у голас нават, там, што мяне ўжо хутка не будзе чуваць. Таму адказвайце, калі ласка. Добра. Уся праблема, я не магу не згадзіцца, не спрачацца з папярэднімі думкамі. Уся праблема ў тым, што менавіта ў саміх у нас наша вось гэтая талерантнасць, она не дазваляла нам змагацца за правы сваёй беларускай мовы. Вось. І таму карані неразмаўляння на беларускай мове трэба искать менавіта, шукаць менавіта ў нас. Вось і ўсё. Дзякую. Ёмка. Ну, давайце ўжо яшчэ хто-небудзь адкажа, а то ўсе маўчаць. Я вас папярэдзіла. Давайце адкажыце, калі ласка, прадстаўцеся. Не-не-не, давайце адказвайце. Як на уроку. Так. Дзяўчына робіць выгляд, што мяне тут няма. Ну давайце адкажыце, вас жа ніхто не паб'е за гэта. Мабыць, толькі потым, калі дадому пусціць. Там дискуссии действительно нет. А что делается в Беларуси? Мы разговаривали на белорусском языке. Что? Что делается? Скажите мне, пожалуйста. Что еще раз? Что делается, чтобы мы разговаривали на белорусском языке. А что, тебе надо плакат на белорусском рисовать? Нет, что делается для этого? Я вот лично ничего не Это надо писать себе заяву. Все как надо подтолкнуть, чтобы немножко. Нет, я спрашиваю, что? Я не про себя говорю, я говорю про всех. Что делается? Было пытанне насустрач. А што робіцца ў Англіі, каб англічане размаўлялі на ангельскай мове? Гэта ўжо цікава. Гэта ўжо сапраўдная дыскусія. То ўсе маўчалі, ніхто не хацеў адказваць. Так можна разгледзець гэта пытанне з розных бакоў, таму што, па-першае, у нас ёсць дзве дзяржаўныя мовы, на якой хочаш, на такой размаўляй, ніхто не забараняе. А з другого боку, ну, хто павінен нам паказваць, тыкаць нам, вы павінны гэта рабіць, павінны гэта рабіць, і я лічу, што гэта выбар. Так што не ведаю нават, як вам адказаць, каб вы тут не пасварыліся. Можна яшчэ дадаць наконт таго, што вы гаворыце аб тым, што у нас у дзяржаве дзве дзяржаўныя мовы. Калі мы выязджаем за мяжу, вось гэты вот лісцікі з надпісамі чамусьці пішуць на украінскай мове і на рускай. Чаму няма на беларускай? Напрыклад, імя, прозвішча, імя па бацьку, а імя, фамілія, отчество. Я, мабыць, магу часткова адказаць на гэтае пытанне, таму што А лепей, хай адкажуць супраціўнікі. Нет, так, хай лепей адкажуць супраціўнікі. Давайте адкажам. Чаму так? Чаму пішуць на рускай мове? Нет, ну это скорее просто именно причина. Давайте микрофон дам. Пакуль я продеруся. Тут, пожалуй, вот, давай. Тут, пожалуй, причина не в том, что именно вот на белорусском языке. Тут именно экономическая причина, экономия денег, там, тут, чтобы писать, ну, переделать вот все именно вот это вот. Все же деньги считают. Хотя бы понимаешь? писали бы по-белорусскому. Ну, понимаешь, откуда, вот ты знаешь, вот где эти листки вот эти вот делаются, да? Ну почему украинцы пишут на украинском и размаўляюць уся ўлада на украинском? А писать украинский язык? Получается, Я беру мікрафон у Альоны падказаць гэтай дзяўчынцы. Прабачце, я уступаю в вашу мову. Размову. Я прадстаўнік вельмі ўжо пакалення ад вас, стаячага далей у часе. Гэта таму руская мова была мовай міжнацыянальнага, як гэта Зносінаў, было? міжнацыянальных зносінаў. Вось, зносін, міжнацыянальных зносін. Мы засталіся паміж сабой знаёмымі, прадстаўнікі розных рэспублік Савецкага Саюзу. Таму рускі ён зразумелы. А і яны адасобіліся ад астатніх. І зараз што кажа Саакашвілі? Што ён кажа? Што нельга было так ад рускай мовы адыходзіць і ад Расіі. Гэта вымушана. Каб не страціць тыя сувязі, якія былі з народамі, якія таксама дзесяцігоддзямі як былі гэтыя сувязі. Таму у эканоміцы і ў дакументах руская мова пераважна. Таму што гэта Чаму Украіна таксама была вось тут? Все ж таки это Ёй вельмі цяжка ў краіне ад гэтага, вельмі цяжка, у іх ад гэтага таксама канфлікт. Тое, што яны размаўляюць на іх уласнай мове, ім за гэтага цяжка, да? Не, тое, што яны размаўляюць, не цяжка, а тое, што яны зносяцца з іншымі пры дапамозе украінскай мовы. Не ангельскай, не рускай, а украінскай. Гэта цяжкасці стварае, гэта цяжкасці. Прабачце. Так, давайте перейдем до наступного питання. Чацвёртае пытанне. Ці ёсць будучыня ў беларускай мовы, беларускамоўнай песні і ці патрэбная нам гэта будучынь? Ну, усе неяк адказы ўзаемна звязаныя, так што будзе лягчэй адказаць. Давайте, у вас ёсць хвіліна на абмеркаванне. Thank you. гімназіі, і ім трэба прадставіць некалькі слоў. Я лічу, што беларускай мовы, беларускай песні ёсць будучыня, і што нам гэта патрэбна. Усё будзе залежаць толькі ад нас. Хто яшчэ хоча што сказаць? Я лічу, што будучыня беларускай мовы будзе, калі нам, мабыць, улады пакажуць прыклад, што як гэта. Досыць спраў. Я не буду выдаваць наконт існуе будучыня беларускай мовы ці не, але я назву, мабыць, асноўную праблему беларускай мовы. Справа ў тым, што да нашага часу не было створана ніякіх каманд, ні рок, ні метал, ні хіп-хоп, якія як бы арыентаваны на захад, перш за ўсё, і як бы на сусвет у цэлым. Справа ў тым, што ўсе каманды, іх мэта як бы вызначыць беларускую мову і беларускую нацыю ўвогуле. Тыя ж каманды, якія граюць веган-метал ці фольк-рок, але каманд, арыентаваных на ўсеагульныя каштоўнасці, няма. Гэта асноўная праблема. Вельмі добра. Можа, хто не згодзен? Ці вы згодны? Згодны? Не, мы не хотим слушать. Чаму? Не, звяртайцеся. Чалавек аказала з сектара схільнікаў беларускай мовы. Можа, будзе. Хто ні разу не казаў? А ёсць хто яшчэ ні разу не казаў? Ну, калі будуць працягвацца створвацца для нас тыя умовы, якія створваюцца зараз, якія мы зараз маем, то я лічу, што менш і менш будзе тых людзей, якія будуць размаўляць на беларускай мове. І тых, у каго будзе самасвядомасць, тыя, якія застануцца на самой справе беларусамі. Якія Калі умовы? гэтыя умовы змяніць? Ну, вось, напрыклад, у нашых школах русский язык той же самый, больше часов преподают, чем. Меньше. В нашей школе меньше. Английский. А навошта вам английский столько часу? Только не русский. Русский одна гадзіна. А у нас два. На нашым тэлебачанні, напрыклад, тоже больш на рускай мове вядзецца праграм і вяшчання, чым на беларускай мове. Ва ўсіх нашых установах все дела ведутся на русской мове, все документы ведутся на русской мове. Наогул, ну, русская мова навокал нас везде, ну, всюду мы ее сустракаем, а белорусская, ну, надта рэдка. Так, дзякую. Исконно белорусская, потому что россиянская Ударныя дыскусіі. Аматары сённяшняй дыскусіі. Тут хочется сказать вот про эти ценности, да, вот которые. Наши группы, они не отличаются, ну, ничем не отличаются от других групп, таких же, которые есть на Украине, в России, в Германии. Все поют. У нас очень много песен и про любовь, там, и про тоску, и про родину, и про все, ну, про все, что можно петь. То есть вот это уже, получается, общечеловеческие ценности, да. С другой стороны, очень много тематика, например, такая, у нас тоже есть специфическая тематика, там, ну, там, супраць там улады, против нашей власти, да. Ну, просто хочется сказать, да, что про нашу песню, про будущее нашей песни белорусской, да, что когда, вот, действительно, когда тебе нечего есть, нечего кушать, и детей своих нечем кормить, да, то, наверное, мне кажется, петь не хочется, действительно, не хочется петь. Вот так хочу сказать. То есть, Самые голодные люди поэты. Нет, я Художники. Так, вельмі глыбока ўжо закранулі гэта пытанне. Дзякуй за адказ. Пытаем дзяўчат, якія не ждаюць спрачацца. Ці ёсць будучыня беларускай? Я лічу, як бы гэта не ад мяне, ну, не странно не гучала, але я лічу, што не. Чаму? Ну, таму што, гледзячы на нашу сённяшнюю дыскусію, можна адказаць так, што не. Праз 20 гадоў гэтага Вы не лічыце, што, адбудзецца. Не адбудзецца гэта. Толькі Можа, вы калі потым. Але мы не застанем гэтага, калі усе нашы беларусы будуць размаўляць на нашай роднай мове. А вы лічыце, што на самой справе толькі вы там ці яшчэ 5 чалавек размаўляеце Не, і любіце не, я не беларускамоўную лічу песню? так. Я А лічу, вы што- лічыце, што няма будучыні таму, што так мала людзей ці? Таму што ёсць людзі, якім ўсё роўна. Усё роўна, на якой мове гаварыць. Ну, так было заўсёды, што былі людзі, якім усё роўна. Няхай яны маўчаць. Іх ніхто не пытаўся і. Ну, зразумейце, што гэты людзі, якім усё роўна, займаюць амаль што галоўныя пасты. Пасады. Пасады. Ну, гэта ўжо другое пытанне. Калі ласка. Можна таксама? Не Зараз. вельмі, але не вельмі. Калі ласка, я коротко. Вялікі паэт Расіі Цючэў лічыў, што праз прыроду Бог размаўляе з чалавекам. Я лічу таксама, што праз мову Бог размаўляе з чалавекам. І тут не ўлады, не забароны, а толькі сваё сэрца. І не трэба ківаць, нехта там забараняе, да ніхто вам не забараняе. Чытайце больш добрых беларускіх вершаў, спявайце больш добрых беларускіх песняў. Бо калі вы бачыце гэтае неба, гэтыя лясы, гэтыя азёры, гэтую траву, калі вы чуеце гэтых птушак, вам хочацца, калі вы глынеце з гэтай вадзіцы чыстенькай, вам захочацца размаўляць па-беларуску. Я сама руская і жыву на гэтай зямлі і размаўляю па-беларуску з асалодай. Мне гэта прыносіць асалоду. Я выкладчык рускай мовы. Апладысменты такім выкладчыкам. 16-я школа, Олеся. Но, как говорится, если хочешь изменить мир, начни с себя, и кто-нибудь за тобой потянется. И белорусский язык тоже можно восстановить легко. Да? Давайте же кто-нибудь пример. Хто яшчэ хоча тут адказаць з гэтай каманды? Якія крокі? Вось мы ўжо пачулі такі аптымістычны заклік. Ну, давай. Прыхільнікі Хто? ж тут у нас. Ну, прыхільнікі беларускай мовы і песні беларускамоўнай. Давайте адкажам. Ну, давайте вы. Юля, 15 школа. Ну, я, в принципе, полностью согласна с девушкой, что надо все равно начинать именно с себя. То есть это будет смешно, если мы будем разговаривать на русском языке, а наши дети будут разговаривать на белорусской мове. Это просто смешно, поэтому я думаю, если мы начнем именно с себя, то большинство, думаю, за нами потянется. Не, а что конкретно Дякую. можно зрабіць реально? Ну, для начала, мне кажется, надо разговаривать на белорусской мове. Это для начала, даже и с друзьями, в школе. И изначально, чтобы все предметы у нас преподавались только на белорусском языке. Дякую. Але яшчэ была такая частка пытання наконт беларускамоўнай песні менавіта. Можна адказаць? Конечно. Не загаснуць зоркі ў небе, пакі неба тое будзе. Не загіне край забраны, пакі будуць людзі. Всё. Вот тут Роман супраць нас. Так. Вероніка, тут. А, давайте. Згодзен з усімі папярэднімі участниками беседы, што каб возродить беларускую мову, трэба пачаць з самого сябе, але на данным этапе в нашай краіне усе умовы созданные спрыяюць адраджэнню беларускай мовы, беларускай культуры. Па-першае, не помню, хто сказаў, чалавек, пачынае, спачатку насычае свой, желудок, а потом духовно насычается. И у нас недостаткова реклама для нашей песни, мы недостаткова вядомыя наогул у всем свете. Так што рабіць? Што мы самі Таму мы можам? ганарымся. Спачатку палепшаць свае умовы свайго жыцця, сваё становішча, а потым, Ну, як нават гэта? Я прыйду. Адначасова лепш рабіць і не забываць сваю мову, карыстацца ёй. У всех А як вы местах. сабе гэта размаўляць. Я сёння прыйду домой, і што я павінна зрабіць? Я павінна палепшыць умовы. Як вы Это же не один день. Что ты такое конкретно? Ну, трэба ж пачынаць з чаго-небудзь. З чаго? Наогул, што як пачаць сабе, напрыклад, прыйдзеце домой са сваімі родными размаўляць на беларускай мове, са сваімі родителями, бацькі не дзецьмі, зразумеюць. бацькамі. Ну, яны беларусы, і няхай, ну, яны жывуць наогул в Беларусі, і хаця б поэтому яны павінны ведаць беларускую мову, размаўляць на ёй. Дзякуй. Дзякуй вам за адказ. Потому что там песня, то маладым беларускім гуртам, конечно, пажадана придумать нейкі, взять які-небудзь стыль, які в Беларусі не распаўсюджаны. Потому что калі паглядзець на все наши гурты, яны, в принципе, яны вельмі падобны, самыя папулярныя, я б сказаў. Вы кажаце пра папулярныя, а як зрабіць там нейкі арт-рок, напрыклад, ці вот пост-рок, я ведаю, што не слухаюць людзі у нас пост-рок, потому что ён надта длинные песні, нецікава, нудна і гэтак далей. Ці, мабыць, якія вы стылі маеце на ўвазе? Больш цяжкія. Больш цяжкія? А як вы ставіцеся да таго становішча, што калі вы кажаце больш цяжкія, то сёння у нас з'явіўся такі тэрмін народны, як мазафака. Ведаеце, стылі яны увесь час яны змяняюцца. Сёння адзін папулярны, завтра другі. Яшчэ, ну, не абавязкова можа больш цяжкія браць ту ж попсу. Паглядзіце, у нас няма беларускамоўнай попсы. О, снова. Ну, конечно, я ведаю, просто цікава. Ну, можа, Ой, Па радыё не досыць. чуваць. Радыё радыё, радыё. На Дзякую. Дурацкий. Добра, ну, калі, конечно, казаць, вось вы кажаце пра стылі, вось, калі ўсе будуць граць лоу-фай, то масы не зразумеюць гэтага. Ці, ну, я не ведаю, гэта моя ўласная думка, так што, а сёння не, размова не пра мяне. Хто яшчэ хоча адказаць? Девушка, давайте я. Мне хочется просто сказать одну такую, ну, то есть идею, почему белорусская песня не популярна, в принципе. Посмотрите, что представляет собой Беларусь. 10 миллионов человек, и то меньше. Так? И получается, все белорусские проекты, они некоммерческие. Некоммерческие. Белорусский язык некоммерческий, просто-напросто. И в этом вся основная проблема. Еще вторая проблема, то есть белорусской песни в том, что мы постоянно на кого-то берем, на кого-то смотрим. Посмотрите все наши рок-группы. Нирвана, все. И половина всех групп, они берут с нее. То есть что-то копируют. А попса наша, мне даже трудно сказать. Россия, нарадзіўся зноў. Россия скопировала у Запада, а мы начинаем копировать у России. Это вообще, это просто такой ужас становится. Просто ну, невозможно, в принципе, даже сказать. И, в принципе, выход... плагиат. Да, Тройной то есть плагиат. Один у одного украл называется. И просто, ну, в России это, ну, срабатывает, потому что там есть очень большие деньги и капиталы большие. То есть ко мне приходит девушка, у меня есть 2 миллиона долларов, я хочу ее раскрутить, показываю рекламу, концерты, делаю клипы интересные. И, соответственно, все начинают слушать. Там в клуб запросили, там запросили. Вот посмотрите, вот сейчас вот Дима Билан популярен, да, все знаете Диму Билана. Ну, согласитесь, все знаете. Я вам даю стопроцентную гарантию, если его в течение двух, ну, допустим, полгода никто не будет показывать по телевизору, все о нем забудут, просто-напросто. Это что он... Это 100%, это 100%, поверьте мне, через год все забудут совершенно, никто не будет его уже больше слушать, потому что нужна всегда раскрутка. Раскрутка, это самое главное, чтобы твои песни крутили по радио, чтобы твои песни показывали по телевизору, про тебя были новости, скандалы, где в маленькой Беларуси можно сделать, будем так говорить, такой большой бизнес. Богатых людей, что вот Вот, нет богатых людей, поэтому я просто-напросто хочу сказать, что необходимо просто-напросто, ну, какой выход я Побольше территории. Нет, не побольше территории. До Смоленска и Вильни. Зрабіць. До былых межаў. То есть зрабіць, поставить белорусскую мову на коммерческую ногу, будем так говорить. Вот. Это единственное выйсце для белорусской мовы, потому что никто не любит, когда ему насаджают что-то. Конечно. Вот. А либо насаджать, либо Как говорится, привлекать самих людей. То есть таким вот образом. Все, спасибо. Вельмі цікава Так, калегі, з гэтым можна згадзіцца, таму што і памеры нашай рэспублікі не вялікія, гэта не Расія, там, і нават не Украіна. Канешне, гэта так, сапраўды так, але павінны ж мы нешта рабіць. У мяне ёсць ідэя. Калі ласка. Хачу з вамі пазнаёміцца. Алесь Бакач, кіраўнік грамадскай арганізацыі «Творчае згуртаванне Святліца». Дзякуючы Святліцы выходзіць шмат кніг па-беларуску. Цяпер мы ствараем сайт наогул пра беларускае мастацтва «Баранавіч». І ў мяне такая ідэя аб стварэнні фан-клуба ці клуба аматараў беларускай песні. Як гэта рэальна, ну, маецца на ўвазе беларускамоўнай песні, канешне ж, у першую чаргу. Як гэта рэальна зрабіць? У нас у горадзе ёсць метадычны кабінет, вы ўсе ведаеце, па вуліцы Дзімітрава, 24. І вось кожную сераду а 18 гадзіне будзем вас чакаць, будзе ў нас стаяць кампутар, можам нават прывесці музычны цэнтр, калі трэба. Такім чынам паслухаць, магчыма, будзе песні, перапісаць, прынесці свае песні, абмеркаваць. Ну і, напрыклад, ладзіць сустрэчы са спевакамі, выязджаць дзесьці на канцэрты ці кагосьці запрашаць сюды, так як гэта робіцца ў іншых гарадах. Літаральна з наступнай серады мы пачынаем, дакладней, з якой, праз дзень пачынаем. Хто прыйдзе? Ручку дагары, калі ласка. Раз, два, тры, чатыры чалавекі. Пачатак ёсць. Дзякую. У гэтай дыскусіі няма пераможцаў ці прайграўшых. Гэта павінна, мы ёсць і пераможцы, і прайграўшыя. Наш лёс нашай культуры і мовы — гэта наш лёс. Таму мы спадзяемся, што наша сённяшняя дыскусія пакінула нейкі след у вашым сэрцы, свядомасці, і хочацца спадзявацца, што вы зробіце нешта там, пачнеце з сябе, каб нешта змяніць, рабіць нешта рэальнае, а не толькі размаўляць аб гэтым. Ну і напрыканцы нашай сустрэчы адбудзецца невялічкі канцэрт. Мы запрашаем выступіць вучаніцу 11 класа сярэдняй школы нумар 13 Аляксандру Мурашку са сваёй песняй. Давай, Саша. Яшчэ раз добры вечар, паважаныя сябры. Прапаную паслухаць вам аўтарскую песню, якая называецца «Разам з табой». Мы з табой не першыя і не апошнія ў свеце, хто спрабаваў пажыць у адзіноце, каго захаплялі песні кепскія, і аднойчы сустрэўшись з табою, не збіраюсь цябе пакідаць. Разам з табою я не чую сумнення, ты пазбавіш мяне і ад бед. Разам з табою адгадаю кахання і ад вечных пытанняў сакрэт. Няхай усё і застаецца такім зрабілі гэты шлях, а наша сэрца шпарка б'ецца і адбівае новы такт. І аднойчы сустрэўшись з табою, не збіраюсь цябе пакідаць. І апошнім акордам стане выступленне Яўгена Шапрунова і Аляксандра Каравая. Мы живем с тобой на одной земле. И она любит тебя, и ты ее люби. Застануся я з ёй назаўжды. Гэта месца, дзе нарадзіліся мы. Не забуду ніколі я гэтыя аблакі, тыя края, дзе лясы сцяной стаюць, дзе дубровы песню мне гудуць. Беларусь, гарады, мы з табою назаўжды. Беларусь, то не між, што яна аб'ядноўвае нас усіх даў. Прастор такі, на якім спрадвечна жывуць зубы, дзе народ беларускі жыве, кожны кожнага тут братам заве. Дзе тут для магутных бароў, дзе шуміць Божа бясконцых палёў. Палюбіў край блакітны я, стала багацей душа моя. Беларусь, гарады, мы з табою назаўжды. Беларусь, то не між, што яна аб'ядноўвае нас усіх. Надо мной, над тобой, бачыш край родны свой. Ты ляціш з вышыні ад прыгажосці, твой дых захоплівае штосьці. Калі ты працуеш на карысць дзяржавы, няма для цябе больш цікавай справы. Значыць, за намі шырокімі плячыма будзе развівацца сцяг тваёй краіны. Калі хтосьці спытаў у песняра, дзе ж тэрыторыя твайго гурта, ён дасць табе просты адказ, які ведае кожны з нас. Кожны з нас. Надо мной, над тобой, паміж небам і зямлёй, бачыш ты, і цёпла робіцца ў душу. Палюбі Беларусь сваю, як кахаеш маці ты родную. А не кожны тады багат, дык вось дзе наш нацыянальны скарб. Надо мной, над тобой, паміж небам і зямлёй, бачыш ты, і цёпла робіцца. Дзякую, што вы былі сёння з намі. І мы лічым, што вы не змарнавалі час. І да сустрэчы. Огонь отверженный на колах і кожен має свій.